Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve le, teˇ ha pa teˇ pawˆ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ moˍ yaˇ htaꞈ g'a maˍ laˇ ve le. Yaꞈ nyi chaw k'o, hteˇ hteˇ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui tcuh kaꞈ mui taˍ ve chaw, laˬ chaw G'uiˬsha tawˇ yaw hkawˇ ca na la k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to k'o G'uiˬsha ve awˬ ta te leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ pon gaˬ la taˍ peuˬ. Nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui to htawˇ kaꞈ k'oˆ ve yaw ve teˇ ceuˬ le le nawˬ geh tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ g'a tuˬ leh nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ shiˍ chehˇ leh, mvuhˇ guˇ yaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ yaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ kaˆ yaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ cha g'euˆ chi teˇ yanˇ le le cawˬ chehˇ ve k'oˆ ma. Awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha chi ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, haˍ g'awˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, pehˬ awˬ sha ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, mvuhˇ nyi g'euˆ ve nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn laiˉ law hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ kaˆ yaˇ leh mvuhˇ guˇ yaˇ chi mvuhˇ cha g'euˆ chi maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Ceˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ yaˇ k'o 6 naˍ riˍ k'o mvuhˇ cha, 5 naˍ riˍ kaꞈ mvuhˇ cha g'euˆ tawˆ la-oˬ ve, hk'e k'o 7 naˍ riˍ kaꞈ mvuhˇ maˇ hpeuꞈ sheˍ k'oˆ ve, meh mvuhˇ maˇ naˆ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaˆ yaˇ k'o, mvuhˇ kaˆ yaˇ k'o maˇ heˆ mehˍ le. 6 naˍ riˍ kaꞈ naˆ hoꞈ te chehˇ sheˍ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, chi htaꞈ pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ mvuhˇ kaˆ yaˇ cawˬ ngaˬ hui 6 naˍ riˍ kaꞈ 5 naˍ riˍ teˇ dawˇ leh awˬ pa awˬ e ce yaˇ cawˇ yehˬ ca shiˍ k'oˍ htaˇ leh ve le. K'o mvuhˇ kaˆ yaˇ cawˬ 7 naˍ riˍ mehˆ mehˍ 5 naˍ riˍ hk'aw kaꞈ mehˆ mvuhˇ naˆ la-oˬ k'oˆ ma. Chi awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ cawˬ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ k'o, mvuhˇ guˇ yaˇ k'o taˇ vaˇ ceˇ zuhˬ leh, mvuhˇ kaˆ yaˇ k'o taˇ vaˇ ceˇ ngeh ve, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ cawˬ aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve le k'oˆ lo le. Nawˬ chi ve a ma le, Yuˇlawꞈ hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ mvuhˇ miˬ k'o, taˇ vaˇ htaˇ k'o mvuhˇ cha g'euˆ mawˬ ve hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ maˇ heˆ mehˍ le. Chi ve Norway mvuhˇ miˬ le. Norway chi ngaˬ hui shiˍ chehˇ shaˉ le, Norway, Brazil a vaˇ ciˍ ve teˇ moˍ le. Norway mvuhˇ miˬ chi mvuhˇ kaˆ yaˇ chi mvuhˇ cha g'euˆ chi 10 naˍ riˍ htaˇ mawˬ ce k'oˆ ma. Hk'e k'o, 3 naˍ riˍ hk'e k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve, mvuhˇ cha g'euˆ maˇ mawˬ ve. Teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ kaꞈ a heh aˉ neˍ dawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ laˇ chaw geh naˬ oˇ g'a te daꞈ le. Chi ve Norway mvuhˇ miˬ chaw yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve chi, yawˇ hui chi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ kanˉ ca te kaꞈ mehˆ maˇ mawˬ sheˍ k'oˆ ma, mvuhˇ naˆ. Cawˇ yehˬ k'ai kaꞈ mehˆ maˇ mawˬ sheˍ k'oˆ ma. Leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ chi, yawˇ hui kanˉ hpehˇ ve kaꞈ, cawˇ yehˬ hpehˇ ve kaꞈ, aˉ hk'aw k'oˍ la kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ-oˬ k'oˆ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ chi k'ai k'oˆ ma. Oˇ htawˇ nawˬ hui meh 7 naˍ riˍ 8 naˍ riˍ hpehˇ ve laˇ k'oˆ piˇ leh kanˉ te ve, maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui 4 naˍ riˍ 5 naˍ riˍ hpehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 3 naˍ riˍ k'o mvuhˇ cha g'euˆ maˇ mawˬ ve. Norway mvuhˇ miˬ le, teˇ kaꞈ teˇ te k'o 2 ha pa cawˇ cawˇ naˆ hoꞈ ceh teˇ cawˬ ve. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, mvuhˇ cha g'euˆ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh Norway mvuhˇ miˬ hk'aw a naˍ chi teˇ maˬ le, ซึมเศร้า k'oˆ le, depression. Mvuhˇ cha g'euˆ hk'a dehꞈ maˇ g'a htaꞈ pa taw leh, chi htaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh mehˍ le. Ngaˬ hui tcuh mvuhˇ cha g'euˆ hk'a dehꞈ g'a ve le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ cha g'euˆ cawˬ, mvuhˇ cha g'euˆ cawˬ ngaˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, vitamin D k'oˆ le, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'aw cawˬ maˇ la k'oˆ, chi htaꞈ pa taw Norway mvuhˇ miˬ cawˬ, yawˇ mvuhˇ cha g'euˆ maˇ cawˬ pa taw leh yawˇ naˆ tsuhˇ oˇ ve vitamin D teˇ g'uiˬ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve. Chi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve le. Mvuhˇ cha g'euˆ maˇ g'a cawˬ, chaw yaˇ geh a naˍ kaꞈ cawˬ la ve. G'uiˬsha maˇ cawˬ ve law k'o, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu shi mawˇ jehˬ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ kaꞈ, tawˇ naˉ ve liꞈ hk'aw k'oˆ ve le, a hk'e le yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ le, a hk'e le yoˬ. Mvuhˇ hk'aw shaˉ iˉ kaˆ shaˉ hk'e le, mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ sheh chi leh tcuhˆ yuˬ tuˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ngaˬ hui nyi k'ai peuˬ le, ngaˬ hui bon paw lonˉ tawˇ tcuh hk'aw k'oˆ ve le, to loˍ G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ gaˬ la peuˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ miˬ hk'aw shu ceˬ hpehꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ teꞈ la nawˇ la tuˬ g'a te piˇ ve, ngaˬ hui nyi k'ai taˉ peuˬ le. A suhˉ teˇ a pa, G'uiˬsha lehˬ teꞈ la nawˇ la tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ te paˍ, teꞈ la nawˇ la chi G'uiˬsha geh tawˆ la ve leh G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ caˆ cawˬ taˍ ve hk'aˇ suh yawˇ teꞈ la nawˇ la tuˬ te ve, yawˇ teꞈ la nawˇ la ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve, caˉ leh yaꞈ shawˉ naꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ k'awꞈ nyi k'ai ve le. G'uiˬsha bon yehˬ htaꞈ teꞈ la nawˇ la tuˬ te ve, leh G'uiˬsha Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ teꞈ la nawˇ la tuˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chi G'uiˬsha bon yehˬ teꞈ la nawˇ la ceh tiˉ nyi g'a ve le. Awˬ yanˇ chi hk'e ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Na nyi hk'awˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve, G'uiˬsha bon yehˬ htaꞈ teꞈ la nawˇ la te ve chaw, bon yehˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, leh bon yehˬ chi aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ maw laˇ ve le. Bon yehˬ teˇ caˉ te leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma juˆ peu chehˇ ve le, g'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ tuˬ ve G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ caˆ cawˬ ve hk'a suhˍ teꞈ la nawˇ la tuˬ te ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve 538 hk'awꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ, Yawˇsuˆ leh Neˍhaˍmiˆ awˬ hoˉ awˬ naˬ te leh, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ g'uiˬ shiˍ k'awꞈ la ve, 538 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la shiˍ htaˇ, k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ lawn cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ neˇ la neˇ la neˇ la chehˇ-oˬ ve, leh yawˇ hui k'awꞈ la ve yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te ve le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, yawˇ hui ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ gaˬ htaˇ, tuˉ tanˇ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu te ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ na g'a chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ yawˇ hui a ca bawˆ yuˬ la ve 580 hk'awꞈ hk'awꞈ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ hk'aw shaw bawˆ nehˆ leh shaw bawˆ cehˬ leh aˬ miˍ shaw tuˉ baˬ peuˬ ve bon yehˬ hk'aw, chi htaꞈ pa taw yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh tuˉ tanˇ kuiˬ k'awꞈ gu te ve, gu te peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve. Chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ meh le. Ngaˬ hui k'oˆ ce, jehˬ k'o paˆ k'o gu ve k'o a hk'e le yoˬ. ธรรมดา, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ k'o ma, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ bon yehˬ ca gu te la ve, tuˉ tanˇ kuiˬ te ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'o, tuˉ tanˇ k'oˆ ve teˇ maˬ chi G'uiˬsha geh loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui chaw yaˇ chi maˇ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha. G'uiˬsha geh loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˉ tanˇ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ piˇ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve, awˬ lawˉ teˇ maˬ g'a cawˬ sheˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh tuˉ tanˇ tuˬ awˬ lawˉ gu te ve chi teˇ maˬ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ dawˇ hk'e le nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ dawˇ hk'aˇ hk'e le cuˇ leh loꞈ la hpehꞈ dawˇ laˇ, maˇ hpehꞈ meh le. Tuˉ tanˇ chi teˇ maˬ g'a hpanˍ sheˍ ve. Aˬ mawˬ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai leh tuˉ tanˇ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui bon yehˬ k'awꞈ gu te ve, bon yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui suhˆ chi aˬ htoꞈ ma suhˆ le k'o, htawˇ cehˬ k'oˆ lo le, Laˇ huˍ yaˇ htawˇ cehˬ k'oˆ lo le, ไม้สนสีดา. Htawˇ cehˬ chi htaiˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ maˇ cawˬ mehˍ. Suhˆ cehˬ chi teˇ yanˇ, suhˆ cehˬ chi teˇ yanˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve suhˆ cehˬ, htiˇ kaꞈ htiˇ jaˇ ve suhˆ cehˬ, heh kaꞈ heh jaˇ ve suhˆ cehˬ leh, awˬ shaˉ kaꞈ hawˉ ve suhˆ cehˬ, pon maˇ htawˆ ve, naˆ tsuhˇ bawˆ tuˬ maˇ loˍ, teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ, pon maˇ htawˆ ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ piˍ awˬ shaˉ hawˉ cawˬ ve leh, htawˇ cehˬ chi teˇ cehˬ chi Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve. Yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ hui htawˇ cehˬ oˇ ve g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ Siˉdonˍ chaw, Tuˇluˆ chaw htaꞈ hpu piˇ ve, yawˇ htawˇ cehˬ tuˬ ve chaw leh chi ve Yuˇpeˍ venˇ hk'aw feu yaꞈ la tuˬ iˉ kaˆ hk'a suhˍ, kanˉ hk'aˇ chi taw taw gu ve k'oˆ ma, hpu g'a yehˇ maˇ ve. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu te ve, tuˉ tanˇ tuˬ gu te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˍ ha pa htaˇ, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ chi yawˇ hui g'a te ve hk'aˬ htaˇ le, nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ htaˇ ha pa nyiˇ maˬ k'awꞈ la k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ teˇ gu te hpehꞈ mehˍ mehˍ le. Awˬ hk'aˇ g'a gu sheˍ ve, suhˆ teˇ g'uiˬ ca ve, chaw teˇ g'uiˬ ca ve chi teˇ g'uiˬ leh, yawˇ hui ha pa hk'awꞈ maˬ chi jawˇmawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa-oˬ naˉ, yaꞈ sheh htaˇ ve chi Kuˇruˆ jawˇmawˇ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi Daˍriˆ jawˇmawˇ ve awˬ co-e htaˇ, Daˍriˆ jawˇmawˇ awˬ co-e htaˇ yawˇ hk'awꞈ hk'awꞈ uˉ peunˍ htaˇ, yawˇ hui bon yehˬ te peuˬ ve. Ca nyi ca dawˇ nyi teˇ g'aˇ htaˇ yawˇ hui bon yehˬ te ceh awˬ yanˇ hk'a cawˇ yehˇ law le. Teˇ hkui teˇ maˬ maˇ heˆ law mehˍ, laiˉ hk'awꞈ awˬ yanˇ g'a yehˇ ve. Bon yehˬ htaꞈ gu te ve maˇ k'oˆ, bon yehˬ htaꞈ teꞈ la nawˇ la chi ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon chaw, bon yehˬ k'oˆ chi a htoꞈ ma le, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ k'oˆ ma. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui tcuh k'a mui chehˇ ve le. Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve chi yoˬ, ngaˬ hui ve bon yehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha bon lawˬ chehˇ ve tcuh ce ce chi teˇ hk'aˇ yoˬ k'oˆ piˇ k'o le, yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve yoˬ, chi ve bon yehˬ maˇ heˆ. Bon yehˬ k'o cawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ a, oˇ ve teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve, yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Saˍmaˍriˆ ma k'oˆ piˇ chi hk'e le le, a shu teˇ shiˉ ngaˬ hui Saˍlaˍruˆ maˍ k'ai hk'e le ve. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, Saˍmaˍriˆ chaw maˇ k'oˆ, bon yehˬ k'oˆ chi yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ chaw awˬ te htaꞈ caˉ daꞈ ve law. Yawˇ dawˇ hk'aˇ oˇ hk'e te cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍmaˍriˆ ma yaˇ miˇ ma chi htaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve le, bon yehˬ chi awˬ te htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Hk'aw pui chi teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ maˇ k'oˆ, Awˬ pa htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ maˇ g'a ca k'awꞈ pui tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ-oˬ k'oˆ ve. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˬ maˍ laˇ chehˇ ve ce, awˬ te htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ chehˇ ve bon yehˬ. Hk'aw pui hkuˇ chi ve kaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve, awˬ yanˇ oˇ ve chaw gaˬ la paˇ neˇ-oˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la paˇ neˇ-oˬ law, awˇ ha hk'awꞈ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui caˉ leh g'a k'awꞈ dawˇ nyi k'ai ve, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, bon yehˬ chi Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve naˍ baꞈ teˇ miˬguiˬ hk'oˆ ve bon yehˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e ve, Eˍdenˍ hko hk'aw miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ lawˉ peuˇ bon yehˬ. A ma te chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, Eˍdenˍ hko hk'aw ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha chi Aˍdanˍ geh awˬ te tuˇ chehˇ ve law, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ. G'uiˬsha chi Aˍdanˍ geh laˬ leh, Aˍdanˍ geh awˬ naꞈ uˉ te daꞈ ve tawˇ yaw piˇ ve, ngaˬ ve a loˍ hk'aˬ hk'e te cawˬ ve Aˍdanˍ htaꞈ htu piˇ ve, hk'e taw nawˬ ve, nawˬ ngaˬ yuˬ ve mehˬ, suhˉ cehˬ iˉ shiˍ cehˬ chi teˇ cehˬ taˇ caˇ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ hk'a geh te toˇ chehˇ ve chi k'oˆ ve bon yehˬ k'oˆ ve le. Tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha chaw yaˇ geh laˬ leh chaw yaˇ geh chehˇ leh, chaw yaˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, yawˇ ve a loˍ hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˬ hk'e cawˬ ve tehꞈ yawˇ hui htaꞈ hto maˍ piˇ ve, hk'e te chaw yaˇ chaw na yuˬ ve naˉ, G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ ve naˉ, kaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, g'a na yuˬ ve, na yuˬ ve tcuhˉ kuiˬ chaw g'a g'aꞈ te ve, chi ve bon yehˬ k'oˆ ve le tcuhˉ kuiˬ. Awˬ ti maˇ caˉ daꞈ, awˬ liˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ, G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ taˍ ve awˬ ti k'oˆ leh bon yehˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Tawˆ k'ai ve liꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ 13, 21, G'uiˬsha chi awˬ moˍ yehˬ hkuiˉ daw awˬ hk'aw chehˇ leh, aˬ miˍ hkuiˉ daw awˬ hk'aw chehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh chehˇ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ heh puiˉ hk'aw lo 42, 40 haˉ te tuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha aˬ miˍ hkuiˉ daw hk'aw leh, chi ve moˍ yehˬ hkuiˉ daw hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh chehˇ taˍ ve, hk'e te ngaˬ hui k'awꞈ nyi cehˬ jaˇ chaw aˉ po ko bon yehˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aˉ po ko bon yehˬ hk'aw k'awꞈ te leh, aˉ po ko bon yehˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha aˉ po ko bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ hpfuhˇ daꞈ kuiˬ mawˬ daꞈ kuiˬ leh Sawˉlaꞈmonˍ ve bon yehˬ lonˉ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ bon yehˬ lonˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ leh aˉ po ko bon yehˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ taˍ ve le k'oˆ k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ kuˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ te. Oˇ ve awˬ te chi aˬ htoꞈ ma awˬ te le? Chaw yaˇ leh G'uiˬsha hpfuhˇ daꞈ kuiˬ awˬ te. Hk'e ngaˬ ca nyi teˇ htaˇ bon yehˬ chi awˬ te maˇ caˉ daꞈ la k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ la leh chaw yaˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh G'uiˬsha hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ te ve, chi law bon yehˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ bon yehˬ g'a k'awꞈ gu te ve le k'oˆ k'o le, awˬ lawn k'o yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ taˇ peuˬ k'oˆ ve yawˇ hui peuˬ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve awˬ liˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai k'oˆ ve g'aꞈ te ve, chi htaꞈ pa taw, Yeˍsaˍhkeˍlaˆ liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ bon yehˬ, miˉ hpeꞈ lo tawˆ k'ai peuˬ k'oˆ le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh maˇ chehˇ-oˬ ve, yawˇ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ maˇ g'a ca te shiˍ htaˇ, Yeˍsaˍhkeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui geh maˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui G'uiˬsha teꞈ la nawˇ la te tcuh piˇ ve Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ k'awꞈ la leh, teꞈ la nawˇ la tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la ve, G'uiˬsha geh k'awꞈ chehˇ la ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve bon yehˬ k'awꞈ gu te ve chaw awˬ lawn cawˬ k'oˆ ma, เหตุและผล le. Teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ cawˬ ve mehˆ. G'uiˬsha awˬ lawn cawˬ ve, G'uiˬsha hpeuꞈ maw maˍ piˇ gaˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na htaꞈ pa taw leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mehˉ k'ai leh, chi htaꞈ pa taw yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la teˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hto piˇ tcuh piˇ ve bon yehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw bon yehˬ ca gu te k'oˆ le. Chi ve htaꞈ laˬ ve yoˬ. Awˬ kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ ti tuˉ taˇ chi awˬ lawˉ g'a te ve, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha geh loꞈ la tuˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ cawˬ G'uiˬsha geh loꞈ-e g'a tuˬ, G'uiˬsha hpfuhˇ daꞈ g'a tuˬ chaw tuˉ taˇ tuˬ teˇ maˬ loˍ ve, oˇ hk'e te peuˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˇ daꞈ hpehꞈ ve, oˇ hk'e te peuˬ htaˇ yawˇ hui bon yehˬ k'awꞈ caˉ te hpehꞈ ve. Bon yehˬ k'oˆ chaw ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ taˍ ve awˬ ti, yehˬ maˇ heˆ, hk'aw pui hkoˇ kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ a ve, chi teˇ maˬ, chi ve nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ a yiˉ a yiˉ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ma. G'uiˬsha chaw yaˇ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chaw, a yiˉ a yiˉ a yiˉ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve mehˬ. Liꞈ hpu chi teˇ taw ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw, tcuh kaˍ paˍ ve awˬ yanˇ, pawˇ lawˉ hpehˇ ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paw la sheˍ ve awˬ yanˇ, hk'e bon yehˬ chi caˉ daꞈ leh G'uiˬsha chaw ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ k'oˆ ma. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw hk'aˬ ve awˬ yanˇ chehˇ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ chehˇ-oˬ mehˬ ngaˬ hui. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, chi yawˇ chaw pawˇ lawˉ hpehˇ ve awˬ yanˇ ceh chehˇ sheˍ ve, yawˇ hui chaw ngaˬ hui hk'e le maˇ na g'a sheˍ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yawˇ hui hk'e taw maˇ k'awꞈ na g'a k'oˆ lehˬ, dawˇ nyi tuˬ cawˬ naˉ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la-oˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ awˬ lawn teˇ pawˆ hk'e ngaˬ k'oˆ le k'o, bon yehˬ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo bon yehˬ bon yehˬ chi teˇ g'uiˬ chaw, G'uiˬsha chaw g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ htaꞈ mawˬ peu laˇ chehˇ ve k'oˆ ma. Suhˆ yuˬ te ve yehˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw Yoˇhanˬ teˇ pawˆ teˇ yaw te Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 14 hk'aw k'oˆ a ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve lehˬ, Awˬ pa lo laˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ chi a shu le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a shu le? G'uiˬsha chaw yaˇ geh ca chehˇ la ve Christmas ngaˬ hui teˇ hkawꞈ le le te chehˇ ve, Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ peuˬ k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ chi bon yehˬ k'oˆ gaˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ geh chehˇ la taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e chaw, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chaw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ ve ngaˬ hui awˬ yanˇ chi hk'aw chehˇ htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ peˍ ve awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui na g'a tuˬ, na g'a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te leh htawˇ cehˬ g'a yuˬ te ve le k'oˆ le. Htawˇ cehˬ chaw hteˇ cawˇ jaˇ ve, awˬ shaˉ hawˉ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ heh kaꞈ heh jaˇ naˉ. Chi ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, Leh htiˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ la tuˬ, bon yehˬ hpehꞈ la tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. Htawˇ cehˬ chi awˬ shaˉ hawˉ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaˇ kaꞈ awˬ shaˉ hawˉ ve toˇ taˇ tuˬ, yawˇ awˬ to k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ kanˉ ve 2 kanˉ 19 hk'aw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ te luˬ-oꞈ. Shehˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ te peuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ. Chi ve chi yawˇ awˬ to laꞈ ka hk'oˆ lo toˇ taˇ tuˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ toˇ taˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve leh, bon yehˬ gu te teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ la yawˇ hui toˇ taˇ tuˬ awˉ lawˉ gu te ve k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, nawˬ G'uiˬsha geh loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peuˇ toˇ taˇ teˇ maˬ g'a cawˬ sheˍ ve, toˇ taˇ tuˬ chi teˇ maˬ g'a hpanˍ sheˍ ve, chi ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh bon yehˬ hpehꞈ la chi, yawˇ toˇ taˇ tuˬ hpehꞈ la ve, oˇ hk'e te peuˬ htaˇ, ngaˬ hui geh bon yehˬ hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ toˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'awꞈ teꞈ to la leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ ha hpu k'awꞈ te leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon yehˬ, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ ve bon yehˬ, Yuˇdaꞈ chaw bon yehˬ gu te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ bon yehˬ htaꞈ gu te ve kanˉ hk'a cawˬ leh ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ bon yehˬ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui bon yehˬ gu te ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ bon yehˬ g'a gu te ve chi ve aˬ ma le. Awˬ baˬ hpawˇ ceh nyi k'o, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui jaw k'ai puiˉ-aˆ. Ngaˬ ngaˬ k'o G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e puiˉ-aˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ chi awˬ te aˬ maˇ caˉ daꞈ law. G'uiˬsha ve bon yehˬ chi G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ la ve law. K'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha chi yawˇ chi yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tcuh gaˇ leh, hk'e te yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi yawˇ ve tawˇ yaw hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve, peˬ pa tawˆ la ve, chi ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ k'oˆ leh, bon yehˬ gu te chaw ngaˬ hui g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na yuˬ chehˇ-aw laˇ, g'aꞈ te chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le leh, ngaˬ hui bon ca lawˬ la ve awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ htawˇ kaꞈ, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka neˉ ve 3:16 hk'aw k'oˆ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve bon yehˬ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve bon yehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh g'a juˇ toˇ chehˇ k'oˆ ma. Aˍdanˍ leh Eˇvaˍ G'uiˬsha geh juˇ toˇ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh g'a g'aꞈ te ve, chi ve yoˬ bon yehˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi chaw ngaˬ hui tcuh kaˬ lo laˬ chaw, awˬ moˍ lonˉ geh bon lawˬ la ve bon yehˬ lonˉ hk'e le naˉ, yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui tawˆ k'ai peuˬ k'o, ngaˬ hui kaꞈ bon yehˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve mehˍ. Bon yehˬ ehˉ hk'e le naˉ, teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ hpehꞈ hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ma. G'uiˬsha ngaˬ hui geh g'a chehˇ ve, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kaˇ g'aꞈ ve maˇ k'oˆ, mawˇ hawˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh g'a te toˇ chehˇ ve, oˇ hk'e htaˇ yoˬ bon yehˬ k'oˆ ve le. Chi hk'e ceh teˇ mehˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ te chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawˉ teˇ pawˆ yaꞈ la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la tuˬ ve bon yehˬ chi, g'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ tuˬ ve bon yehˬ chi ngaˬ hui maˇ hui-oˬ mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw k'oˆ taˍ ve, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha leh yawˬ ehˉ lehˬ bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la law k'o, G'uiˬsha chi bon yehˬ k'awꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui geh k'awꞈ chehˇ la ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ la tuˬ ve, ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ Yuˇdaꞈ chaw bon yehˬ te ve chi, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ bon yehˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ ve bon yehˬ le, G'uiˬsha leh yawˬ ehˉ bon yehˬ hpehꞈ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te mehˍ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ, laˬ tuˬ ve bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, laˬ tuˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chaw heˍ paˍ, chaw hk'awˇ te paˍ, shu mawˇ hk'awˇ paˍ, shu dawˆ caˇ paˍ, haˉ chaw haˉ paˆ te paˍ maˇ g'a loꞈ e maˇ g'a chehˇ mehˍ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ-oˬ naˍ, Kaˇmawˇliꞈ awˬ hk'aw lo awˇ ha shehˆ chi ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ pawˆ le le g'aw chehˇ ve le. Daꞈ baꞈ hiˉ k'oˆ ve, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve htaꞈ yuˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ keunˍ daꞈ ve ceh tiˉ te tuˬ k'oˆ ve le. Chi ve chaw awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ k'oˆ ma. Caˉ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaꞈ mui la ve, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw mui chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ k'ai g'a puiˉ-aˆ. Ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw maˇ gaˬ la sheˍ le naˍ. Awˬ lawn k'o, bon yehˬ chi awˬ te maˇ heˆ. Bon yehˬ chi G'uiˬsha, G'uiˬsha ve hkawˇ nawˬ g'a kaˇ-oˬ laˇ. Nawˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ k'o, nawˬ a hk'e leh yawˬ tcuhˍ ca mui la ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ laˬ leh G'uiˬsha hkawˇ kaˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ nawˬ na yuˬ chehˇ-oˬ laˇ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te k'o, nawˬ bon lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ dawˇ-a ve, nawˬ kanˉ hk'aˇ gu te-a ve, nawˬ a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ te k'oˆ ma. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ ngaˬ hteˇ k'oˆ leh ngaˬ nyi mawˬ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ hk'aw mui chehˇ ve, bon lawˬ hpehˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ nawˇ teˇ hk'aˇ mawˬ daꞈ oˇ hk'e te tuˬ, oˇ hk'e te tuˬ kanˉ hk'aˇ gu te peuˬ ve, hk'e bon lawˬ hpehˇ peuˬ k'o teˇ cawˬ haˉ kaꞈ g'uiˇ k'ai ve, chi ve chaw k'oˆ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hpehꞈ k'ai k'oˆ nawˬ bon yehˬ hk'aw mui htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ hk'aw maˇ gaˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ mehˍ le. Bon yehˬ htaꞈ teꞈ la nawˇ la tuˬ te g'a tuˬ ve, hk'e ngaˬ hui awˬ to htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cuˇ caˇ leh teˇ geh te-a veuˬ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ te leh nawˬ htaꞈ maˇ kuiˬ ve htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ leh, nawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo peu la leh, ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh yawˇ tuˉ taˇ tuˬ ve shaˉ hawˉ hpehꞈ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ g'a leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ ve bon yehˬ leh awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ bon yehˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ ve bon yehˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ, ngaˬ hui k'oˆ ve, ngaˬ hui yaw ve, ngaˬ hui te ve, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh te g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Ponˬ laˬ taˇ teˇ shiˉ nawˬ ngaˬ htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ teˇ shiˉ ngaˬ hui k'aˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo leh, teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to chehˇ haˍ leh, yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ leh, ngaˬ hui laˬ tuˬ teˇ shiˉ ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ daꞈ g'a tuˬ, bon yehˬ lonˉ chi hk'aw k'awꞈ k'awꞈ laˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cuˇ leh lawˬ ve yoˬ.